manometer ini pompa. Ini manometer buat pompa. Nih Barakuda Match yang ori. Tinggal kita lihat isi tasnya. Tas ori dari SR. Nah, ini dia kaos SR. L, mintanya M. Wih, Kang Arif katanya. Gantungan sudah diripal. Banyak bonusnya. Kang Arif. Tutup. Nah. Spare part. Tukeran jantan. Ministas sama topi serdadu. Sama dengan Kak Arif ini. Kita lihat unitnya. Kita lihat unitnya. Ih, jangan rusak. Sini, sini. Oh, dorong. Sini deh. Sini deh. Terus. Ini ya. Pak. Ini bukan letak. Es ada. Panggil bunda, Los. Panggil bunda. Teh, ayo nomeser es. Hasil grouping. Tungguin ya. STKS. Surat garansinya mana? Nota kwitansi. STKS. Surat garansi STKS. Ada lengkap. Batu es tadi di pasar 2. Aduh. Hayo tuh itu. Hayo. Ini dia unitnya. Tembak-tembakan. Di sini angin 1800. Tuh,
Mantap. Lengkap semua. Nanti setelah ini kita praktikan hasilnya kita potong. Oke, terima kasih Kang Arif. Sukses selalu selalu Rico. Terima kasih. Udah. Ini pepat.